කණ්ඩායම් ගී. Saturday Stars කණ්ඩායම් ගී. 60 දශකයෙන් ආරම්භ වූ සංගීත විලාසිතාව. Styles of music since the 60s. Saturday Stars. සියලු හදවත් දිනාගත් සංගීතාකර්ෂණය. Music which has won the hearts of many. නවමු අත්දැකීමකින් සෑම සෙනසුරාදාම පෙරබුරු 10ට වෙළඳ සේවය සහ රේඩියෝ ශ්‍රී ලංකා ඒකාබද්ධව. A brand new experience on Saturday Stars. Simulcast every Saturday at 10 a.m. on Sinhala Commercial Service and Radio Sri Lanka. වෙළඳ සේවය 94.3 94.5. Radio Sri Lanka 97.4 and 97.6. කණ්ඩායම් ගී. Saturday Stars කණ්ඩායම් ගී. Yale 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 yanne sakun balane nengi pati visadiwa vinodavane. සුබ උදෑසනක් සියලු දෙනාටම. තවත් සොඳුරුබර විශේෂිත වූ සෙනසුරාදා උදෑසනක අපේ වෙළඳ සේවයේ සමගින් ඒ සුපුරුදු ලෙගතුකම ආයත් ඔබ සමග එක් කරමින් Saturday Stars සමගින්. ඉතින් මගේ සහෘදයා සල්පිටි අද අපිත් එක්ක මෙතන රැඳෙන්නේ නැහැ. මොකද මේ දරුවන් එක ගොඩාක් එයා කාර්යභාරවල ගොඩාක් නිරත වෙන දවසක් අද. ඒ නිසා මේ සල්පිටි නැති අඩුපාඩුවට නොමදව අපිට අද මැදිරියේ සහයෝගය දක්වන සුපුරුදු පරිදි ආචාර්ය විජය මහත්මයා වික්ටර් මා සමගින් සූදානම්ින් සිටිනවා. ඉතින් Saturday Stars අපි සෑම විටම අපේක්ෂා කරන්නේ එදා මෙදා තුර කණ්ඩායම් ගී තුලින් ශ්‍රී ලංකා දේශයට දායක වූ විවිධ දායකත්වයන් පිළිබඳව. නමුත් මේ කණ්ඩායම් ගී තුලින් විශේෂයෙන් අද වගේ දවසක විශේෂයෙන් අපේ කුඩා දුව දරුවන්ගේ සිත් සතන් සනිට හොඳ ආකාරයෙන් ඔවුන්ව සන්තර්පණය කරන්නට සතුටු කරන්නට බොහෝ දේවල් ඔවුන් අතීතයේ කර තිබෙනවා. ඒ පිළිබඳව අපි දිගහැරීමටයි සූදානම් වන්නේ ආචාර්ය විජය සමග. Good morning all there listening to us, Radio Sri Lanka listeners. Indeed, today is a very particular day for each and every little ones, not only here indeed, but across the globe, because October 1st is the World's Children's Day. So, there is no exception in Sri Lanka because we have many pretty much organized programs that is taking place across the country, particularly organized by the media institutions and print media institutions and of course non-governmental organizations and particularly these government-based institutions. So all are indulged and engaged with this particular celebration today. So we too dedicate today's program, Saturday Star, for that purpose. Good morning, sir. Good morning. It's a great day, isn't it? International Children's Day. Yes, you two look like so pretty much a younger one today, indeed. Indeed, thank you. Makes me feel young, all right, when you say that. Yeah. But the fact of the matter is that no one can turn the hands of the clock back. But on the other hand, that's a signal to us that we must keep moving forward and progress in all that we think and speak and do. So, this morning, other Jatiyantara Lama Dine Udesa api adahas kala me lamain venuwen සංගීතයක් තිබෙනවද මේ කණ්ඩායම් ගී අසුරින් එවන්නක් අපට සොයාගන්නට පුළුවන්ද කියන ඒ සෙවිල්ලේදී අපට හම්බ වුණා ඉතාමත්ම ජනප්‍රිය ගීත කීපයක්. හැබැයි මේ ගීත කීපයෙන් බොහොමයක්ම නිර්මාණය වුණේ අර අසම සංගීතඥයා ක්ලරන්ස් විජේවර්ධනයන්ගෙන්. එතුමා එක් අවස්ථාවල ගී ලියන්නට ගත්තා. එක් අයට එක පැත්තකින් ඔහුගේ කෘතගුණ සැලකීම උදෙසා අනිත් පැත්තෙන් ඔහුගේ සංගීතමය හැකියාව ප්‍රදර්ශනය කිරීමටත්. ඉතින් රචනයයි තනුවයි සියල්ලම ඔහුගෙන් එක් අයට ඔහු ගීත ප්‍රදාන කරන්නට පටන් ගත්තා. මටත් ඇත්තෙන්ම කියනවා නම් ගීත දෙකක් මගේ ළමයි දෙන්න වෙනුවෙන් ඔහු නිර්මාණය කළා.
කවමදාක්වත් ඒ ගුවනටවත් රූපවාහිනියටවත් අපි යොමු කළේ නැහැ. ඒකට හේතුවක් තියෙනවා. අවස්ථාව එළඹුණොත් එන සතියේ සල්පිටිත් ඉන්න වෙලාවේ අපි ඒක ගැන පිළිසඳරක යෙදিলা අපි ඕනනම් පොඩ්ඩක් hina වෙලා එතනින් එහාට යමු. නමුත් අද මම කියන්නට කැමති මේ ක්ලරන්ස් විජේවර්ධනයන් රත්නපුරෙන් බිහි වුණේ. රත්නපුරේ Moonstones කණ්ඩායම තුලින් හු මගේ ඥාති මිත්‍රයෙක් වූ ශ්‍රී සංගබෝ කියනා වූ ශ්‍රී සංගබෝ කොරියා කියනා වූ ඒ මාත්මයයි රැකියාවක් කරමින් සිටියා. යුනිලිවර්ස් නෙමෙයි දවසල ලිවර් බ්‍රදර්ස් කියලා කිව්වේ. අලවි නියෝජිතයෙක් වශයෙන් ඒ කාලේදී මේ ක්ලරන්ස් ඔහුට මුණ ගැසුණා. ඒ අවස්ථාවේදී ඔහු හඳුනාගත්තාම ඔහුගේ හැකියාවනේ කියන්නේ මේ ඔහුට තිබුණා වූ සංගීතමය පැත්තෙන් හැකියාව. මන්ද ඔහුගේ ඉතා කිට්ටු මිත්‍රයෙක් තමයි ක්ලරන්ස් විජේවර්ධනව මේ ශ්‍රී සංගබෝ මහත්මයා ළඟට අරගෙන ගියේ. අරගෙන ගිහිල්ලා කිව්වා මොහු සංගීතයට තමයි මේ නඹුරු නෙමෙයි ඇත්ත වචනේ හැබැයි මේ ඔහුට අවස්ථාවක් නැහැ වේදිකාවක ගී ගයන්නවත් ඔහුගේ සංගීතය ප්‍රදර්ශනය කරන්නවත්. කණ්ඩායමක් ඉන්නවා දෙතුන් දෙනෙක් 3-4 දෙනෙක් එක අහුවෙලා මට මතකයි මුල් කණ්ඩායම Moonstones මුල් කණ්ඩායම. ඒක හිටියේ ඇනස්ලි මාල වෙන ධම්මික විජේසිරි තවත් එක්කෙනෙක් හිටියා නම මට දැන් එන්නේ නැහැ ඒකේ දැන් කවුද මට කිව්වා අද මේ දරුවන්ගේ ජාත්‍යන්තර දිනය විතර නෙමෙයි වැඩිමහල්ලුන්ගේ ජාත්‍යන්තර දිනය කියලා. මං ඒක ડોක්ටර් කියන්න ගියේ නැහැ. ඒක මම කියන්න ගියේ නැහැ. මොකද මෙතන දරුවෝ වගේ අපි සහභාගී වෙන නිසා මම කියන්න ගියේ නැහැ. මොකද මාමා සීයා කියලා එහෙම කියන්න පටන් ගත්තම දරුවෝ ඊට වඩා හොඳයි ජාත්‍යන්තර ළමා දිනය කියලා අපි ළමයින්ගේ වැඩසටහන ළමයින්ටම නිර්මාණය කරපු කණ්ඩායම් වලින් සාධනය වෙච්ච මේ වැඩසටහනක් අද දිගහැරීමට සූදානම් වෙන්නේ ඒකයි. Actually now they say that the elderly people are in their second childhood. So absolutely they become a child when they grow old. That is a natural thing. Yeah. Yes. I wonder whether you can communicate what I was just saying a while ago about the initial stages of the Moonstones to our absolutely yes Radio Sri Lanka audience. That's right, because Radio Sri Lanka audience they are pretty much very keen to just know what is the content of the particular Saturday Stars program. Besides, it all began with the English commercial service at that time. That's right, yes. Actually, Clarence really, as we all know well, he is the creator of a different style in Sri Lanka, and that really initiated the Sri Lankan music scenario to take a different path in terms of popular music in Sri Lanka, involving particularly the electronic instruments towards the harmony groups. And he's basically from Ratnapura region, and that's a well-known fact. And when the Sri Sangabo Corea and was introduced, Clarence Vijayavardhana, and he was really enlightened all the facts about Clarence. He is an addict of music rather than a creator of music or the fan of a music, a talented personality on music. He's addicted person to the music. So that really the right kind of base that inculcated within him just to bring out many enjoyable songs in the Sri Lankan musical scenario. So he really contributed in various songs for various segments in the society, for various age groups in the society, and to suit various cultural and educational plus the entertainment scenario. But today we are focusing on this World Children's Day based program with the Clarence approach, his contribution towards the children's
particular segment-based creations. So, at one particular occasion, he has created a couple of songs indeed. Dr. Vijaya mentioned that really. That is songs that he himself wanted to create for someone else in terms of expressing his gratitude. Gratitude, that's the right word. Expressing his gratitude. So that is the one best and good quality that we identify from him. In the meantime, that he makes use of that to create songs for children. So that is the fact we have been divulging through this program in the world this morning. දැන් මං කලින් නවත්තපු තැන ඉඳන් ඉදිරියට යනවා නම් මේ මගේ ඥාති මිත්‍රයා තමයි ක්ලැරන්ස් විජේවර්ධනගේ කණ්ඩායම මූන්ස්ටෝන්ස් කණ්ඩායම මට හඳුන්ලා දුන්නා නෙමෙයි මේ කොළඹට එව්වා. ඒක මගේ ඉල්ලීමක් තිබුණා ඒ අයට පුළුවන් නම් ගුවන් විදුලියෙන් ඒ අයගේ ගීත අසන්නන්ට ශ්‍රවණය කරන්න අවස්ථාව ලබා දෙන්න කියලා. මම කිව්වා ඔව් අහලා බලන්නම් ඒගොල්ලන්ගේ යම් කිසි ප්‍රමිතියක් තියෙනවා නම් අපි විකාශනයට යොමු කරන්න පුළුවන් නම් ඒ දේ කරන්නම් කියලා මම කිව්වා. එතකොට මේ අය ඇවිත් මේ නිදහස් චතුරස්‍රයේ අංක 8 දරන මේ ස්ථානයට ඇවිත් ඉදිරිපස මම ගිහිල්ලා ඔහුව හම්බුන වෙලාවේදී ඒ අය ඉතාමත්ම මම කියන්නේ කොහොමද කියන්නේ ඉංග්‍රීසියෙන් කියනවා නර්වස් කියලා. ටිකක් තැතිගැන්මක් සහිතව බය සහිත තැතිගැන්මක්. අන්න හරි එහෙම තමයි හිටියේ. මම ඉතින් ඒගොල්ලෝ එක කතා කරලා විහිළුවක් දෙකක් කියලා ඔන්න ඒගොල්ලෝ තැනකට ආවා. ඊට පස්සේ මම මැදිරියට අරන් ගිහිල්ලා අහලා හිටන් කිව්වා දැන් මම අහන්න ඕන මොනවද මේ තියෙන ගීත කියලා. පළවෙනි ගීතය පටන් මම දැනගත්තා මෙන්න මෙතන තමයි සංගීත සාර්ථකත්වයේ තියෙන්නේ කියලා. ඉතින් මම පටිගත කරලා මේ අය Saturday Star අද ඔබ මේ අහන්නේ අපි භාවිතා කරන්නේ මම කළ ඒ මුල් වැඩසටහන. මේ අය මේක කළේ 1967. ඒ වැඩසටහන Saturday Star වැඩසටහනෙන් මේ අය ගීත 4ක් අසන්නන්ට අහන්නට ලැස්ති කළා. වහාම සැනකින් ඒ අය ජනප්‍රියත්වයට ආවා. දෙවනුව මම අලුත් වාර්තාවක් ඇති කරමින් ඉංග්‍රීසි සේවයේ උදෑසන අපේ තිබුණ එක කාලයක් මියුසිකල් ක්ලොක් කියලා තව කාලයක් මෝර්නිං ෂෝ කියලා ඒ කාලේ මම ප්‍රථම වරට සිංහල වදන් තියෙන ගීතයක් භාවිතා කළා. උදේ 8 ඉඳන් 9 වෙනකන් තියෙන මෝර්නිං ෂෝ කියන වැඩසටහනේ. අන්න එතෙන්දී මේ අයට තවත් ඉදිරියට යන්න තල්ලුවක් ලැබුණා. ඒකෙන් මේකෙන් ජනප්‍රියත්වයට ආවා. ඉතුරු ටික මම කියන්නට ඕනේ නැහැ. ඉතිහාසය සාක්ෂි දරනවා. කොයිතරම් දුරට ක්ලැරන්ස් විජේවර්ධනත් මූන්ස්ටෝන්ස් ගෝල්ඩන් චයිම්ස් සුපර් ගෝල්ඩන් චයිම්ස් ඔහුගේ කණ්ඩායම් ඉන් පසුව ඉදිරියට ගියාද කියන එක. ඒක කොයි කාලෙද 1967 පටන් ගත්තේ ওই මුල් පටිගත කිරීම මෙහෙදී. එතකොට ඒක විකාශනය වුණෙත් ඒ වසරේම තමයි. එතකොට දැන් මේ ජනප්‍රියත්වයට එනවත් එක්කම බොහොම ඉක්මනින් ඒ වසරේම වගේ බොහොම ඉක්මනින් ක්ලැරන්ස් අර මා කිව්වත් මේ කෘතගුණ සැලකීමේ අදහසින් ගීතයක් නිර්මාණය කළා. ශ්‍රී සංගබෝ කොරියා මහත්මයාගේ වැඩිමල් දුවට. ඔහුට දියණියන් 30 දෙනෙක් හිටියා. වැඩිමල් දියණිය වෙනුවෙන් ගීතයක් නිර්මාණය කළා. ඒ ගීතයට අපි සවන් දෙමුද? Maybe you like to tell the Radio Sri Lanka listeners what I just mentioned. Yes, this is going to be a song that we are going to feature right now. It's a very special particular song created by Clarence Vijayavardhana with Moonstones and basically coming from Ratnapura towards Colombo in 1967. And he really emphasized on a gratitude based to create this particular song to Sri Sangabo Vijay Korea's eldest daughter. So this is the fact behind the creation of this particular song. So we invite cordially right now to join
those children who enjoyed this particular song in 1967, plus the children who are celebrating right now the World's Children's Day right here in Sri Lanka. This is Monsters. Malin, Piri and Umak and La Sita Sada, Sana Sumadi Dangala Samadavada, Amasene Hasa Bellum Bobinit Dick Bobalane Kiana Kium Apakagit Sitgane Karanagirum Suratal Baba Baba Sane Satuta Sada over Upper Hatagina Dinde Ramani Sanasumagina Dina Duani Satavana Ramani Duani Adavile Kakula Bavini Ramani Sene Hasoba Hatavini Ramani Sene Hasoba Hatavini As you can see, Victor, it's all acoustic. You can hear the rhythm of the rhythm guitar, and yet it sounds so full. Even that interlude you just heard, and before that, of course, the song Ramani, it was entirely acoustic, nothing electronic there that time. That is the most important, enjoyable part, because people, now there's a big inclination towards this acoustic type of music, because people are pretty much fed up. Particularly those older crowd, I should say, because they have the inclination of enjoying this acoustic music right now at this era, the electronic era. All right, you're with Saturday Stars, and as I initially mentioned, because many happenings are happening across the country in terms of joining with children and indulging children to celebrate this particular day-to-day, the World Children's Day. So Sri Lanka Broadcasting is really implementing many events, and right now we are here to bring an update from the museum premises, where Subhashini Youth Palavanna is out there to bring a lovely update what is happening there.
වෙළඳ සේවයේ සමගරන් දෙසිටන ඔබට දැන් අපි මේ Saturday Stars වැඩසටහන තුලින් ළමයින් ගැනම කතා කරන නිසා ගුවන් විදුලි සංස්ථාවේ ප්‍රායෝගිකවම විවිධ තැන්වල ක්‍රියාත්මක වැඩසටහන අතුරින් අපි තෝරා ගන්නවා මේ කොළඹ කෞතුකාගාරය පරිශ්‍රයේ ආශ්‍රිතව සුභාෂිනී උත්පලවන්න අපගේ සොඳුරු නිවේදිකාව සමග අපේ මොහොතකට එහි සිදුවෙන ආකාරය වැඩ කටයුතු ගැන දැනගන්නට සුභාෂිනී සුබ උදෑසනක් මුළු ලොව ලැබුණා වෙනස් නොවේ මගේ එක වස්තුව ඔබයි දුවේ හිතේ හැටියට දඟලන්න විනෝද වෙන්න දැනුම්වත් වන්න ඔක්තෝබර් 1 වෙනිදා ජාතික කෞතුකාගාරයට එන්න මා නැති පෙමදිය කර බිව්වා කිරි රස කර කර ලොකුනාම දැනගත්තා තුඹලේ කියලා බොහොම ස්තුතියි අපිට අවස්ථාව ලබා දුන්නට සර් නිවේදක වික්ටරාජ් අපේ ප්‍රවීණ ඉංග්‍රීසි නිවේදක එන්න ඉතින් අපි දැන් සූදානම් තවත් තොරතුරු ගෙනෙන්නට අපේ දූ දරුවන්ගේ දවස් අද විශ්ව ළමා දිනය. ඉතින් ශ්‍රී ලංකාවේ තියෙන ප්‍රධානතම හා විශාලතම කෞතුකාගාරය තමයි අද මේ ළමයි වෙනුවෙන් මේ උත්සවයේ සංවිධානය කළ තියෙන ශ්‍රී ලංකා ගුවන් විදුලි සංස්ථාවේ වෙළඳ සේවය හා ඒකාබද්ධව. ඉතින් මේ අද දවසේ දරුවන් වෙනුවෙන් මොන වගේ විශේෂාංගද සූදානම් කරලා තියෙන්නේ කියන කාරණාව පිළිබඳව අපි දැන් කතා කරන්න සූදානම්. ඉතින් මේ මොහොතේ අපි සම්බන්ධ කරගන්නවා ජාතික කෞතුකාගාරයේ අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල් සංජා කස්තුරියාරච්චි මහත්මිය. දැන් ඔබතුමීගෙන් දැනගන්න කැමතියි මේ දරුවන් වෙනුවෙන් අද දවසේ විශේෂ අවස්ථාවන් ලබා දීලා තියෙනවා උන්ට සහභාගී වෙලා සතුට විනෝදයේ දැනුම ලබා ගන්න. අපි මේ පිළිබඳව පොඩි හැඳින්වීමක් කරමු අපේ දරුවන් වෙනුවෙන්. අද අපේ පොඩිත්තන් වෙනුවෙන් කෞතුකාගාරයේ විශේෂ වැඩසටහන් කීපයක්ම සංවිධානය කරලා තියෙනවා. ඔන්න දුවේ පුතේ ඉස්සෙල්ලාම ඔයගොල්ලෝ කෞතුකාගාරයට ආපුවාම කෞතුකාගාරයේ විවිධ වැඩසටහන් වලින් ඔබ කැමති වැඩසටහන් වලට සම්බන්ධ වෙන්න පුළුවන්. කෞතුකාගාර සිත්තරු වැඩසටහන චිත්‍ර අඳින්න කැමති පොඩිත්තන්ට සිත්තරු වැඩසටහන කෞතුකාගාර අස්කම් හපන්නු අස්කම් නිර්මාණ කරන්න කැමති දුවල පුතාලට එතකොට ට්‍රෙෂර් හන්ට් ඒ කියන්නේ අපි උරුමය පිළිබඳ දැනගන්න කුතුහලයක් තියෙන දුවල පුතාලට ඒක පොඩි ගේම් එකක්. කාටුන් බලන්න කැමති පුංචි හපන්නු වෙනුවෙන් වැඩසටහනක් කරනවා. රූපවාහිනියේ හිටපු අධ්‍යක්ෂ අතුල රන්සිරිලාල් මාමා විසින්. ඒ වගේ වැඩසටහන් රාශියක් තියෙනවා පොඩිත්තන්ට සම්බන්ධ වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම සුරංගනා කතා කියන්නත් අපි අවස්ථාව ලබා දෙනවා අපේ දරුවන්ට නේද? ඔව්. ඉතින් ඔන්න ඔය වගේ විශේෂාංග රසක් තියෙනවා අද දවසේ අපේ දූ දරුවන් වෙනුවෙන් සූදානම් කළා. එම්නම් ඉතින් වික්ටර් අපි තවත් වරක් උත්සාහ ගන්නවා වෙළඳ සේවයේ සමගින් එකතු වෙලා අපේ දරුවන්ගේ දවස පිළිබඳව තොරතුරු කියන්නට. ඔබ ගෙවින්න ස්තුති වික්ටරාජ් අපේ නිෂ්පාදන දායකත්වය ලබා දෙන කෝකිල ඔබ දෙදෙනාටම ස්තුතිවන්ත වෙමින් අපි ජලිතරක් ඔබ හමුවන බලාපොරොත්තු වෙන නියමතේ ඔබෙන් සමුගන්නවා කෞතුකාගාර පරිශ්‍රයේ සිට. දැන් සුභාෂිනී අපිට සූතියි කියලා නැවත සම්බන්ධ වෙන්න අවස්ථාවක් ඉල්ලනකොට අපිට හිතෙනවා මේක පොඩ්ඩක් නවත්තලා එතනට යන්න. මොකද කෞතුකාගාරයේ තියෙන්නේ මේ ළඟ. ඒ එකම දැන් කෞතුකාගාරයේදී අද සිද්ධ වෙන දේවල් පිළිබඳව මේ රේඩියෝ ශ්‍රී ලංකා අසන්නන් දැනුවත් වීමත් වැදගත් කියලා මට හිතෙනවා. A particular special program is happening at museum premises in Colombo today for these children because the DG of this particular museum, Ms. Kasuria, she mentioned during the live discussion because there are some drawing competitions. So rather than a competition, it is a practicing program, and they have craftsman developing skill-based program. Then again, they have a treasure hunt program, a special game program that is they have designed, and a cartoon session, particularly that everyone can enjoy. And the meantime, fairy tale reciting program. So everything is happening today. So we invite those who are in and around Colombo to be a part of that program today as we are celebrating the Children's Day right here in Sri Lanka at the museum premises. ඔබ වෙළඳ සේවයේ සමගින් සුපිරිසන සෞදේශන 10:11 අතර පෙරවරු 10:11 අතර Saturday Stars සමගින් ශ්‍රී ලංකා ගුවන් සංස්ථාවේ ඉංග්‍රීසි සේවය රේඩියෝ ශ්‍රී ලංකා සමගින් දෙමුහුන් වැඩසටහන. දැන් අපි කතා කර හිටියේ මේ ළමයි වෙනුවෙන් ක්ලරන්ස් හදපු ගීතයන් ගැන.
අර වැඩිමල් දුව වෙනුවෙන් හංගබෝ කොරයාගේ වැඩිමල් දුවගේ නම රමණී. ඒ ගීතය තමයි අපි සවන් දුන්නේ. එතකොට ඒ කාලේ පුංචි ළමෙක් හිටියා. ඒ තමයි බාලම දුව. ඇගේ නමින් රමණී වගේ ඇගේ නමින් ලස්සන ගීතයක් ක්ලැරන්ස් නිර්මාණය කළා. ඒ ගීය මා හිතන්නේ නෑ කිසිම යුගයක් අමතක කරයි කියලා. යුගයෙන් යුගයට පරම්පරාවෙන් පරම්පරාවට රස විඳින්න පුළුවන් ගීයක් නිර්මාණයක්. ඒ ගෑනු ළමයාගේ නම කිව්වොත් ඔබ දැනගනී වික්ටර් මොකද්ද ගීතය කියලා. දැන් ඒ නම අහන්න කලින් මම මේ මතක් කරන්නේ ડોක්ටර් මේ ගීතය දැන් අද අපි වාදනය කරන්න උත්සාහ කරන්නේ මේ ළමා වැඩසටහන් සමගින් මුළු ලංකාවම එකතු වෙලා ඉන්න මොහොතේ විශේෂයෙන් ළමයින්ගේ අවශ්‍යතාවයන් පිළිබඳව ඔහුගේ දේවල් එක් වෙන මොහොතක. නමුත් මේ ගීතය සාමාන්‍යයෙන් ලංකාවේ හැම දවසකම වගේ සෑම කාල පරිච්ඡේදයකම වගේ අහන්න පුළුවන් අසා තිබෙන ගීතයක්. ඒකයි මේ ගීතයේ තියෙන සුවිශේෂ ගුණය. එතකොට ඒ ගීතයේ නම අර දියණියගේ නම दिलहानी. ප්‍රථමයෙන්ම මා පටිගත කර අවස්ථාවේදී ගායනා කළේ පිරිමි කටහඬකින්. ඒ ඇනස්ලි මාලවනගේ. මොකද මුලින්ම මූන්ස්ටෝන්ස් කණ්ඩායම ආවේ මේ පිරිමි හතර දෙනාත් එක්ක. නමුත් පසු කාලයක මේ ගීතය පටිගත කරලා
තැටියක පටිගත කරලා අලෙවි පොළට යවන්නට උනායි කියලා හිතන් තීරණය කළාම ඒ සූර්ය ලේබලේ නිෂ්පාදනය කරන ඒ අධිපතිවරයා ජෙරල් වික්‍රමසූරිය කිව්වා මේ ගීතයට ස්ත්‍රී කටහඬක් තමයි වඩා උචිත. මොකද මේක දරු නැයලවිල්ලක් හා සමානවයි මම දකින්නේ. ඒ හින්දා අපි කාවද මේකට දාන්න පුළුවන්. අන්නේ අවස්ථාවේදී තමයි ඇනෙස්ලි මාලවන එයා අඳුරන ගෑනු ළමයෙක් ඒ ගෑනු ළමයාගේ මිත්‍රයෙක් ඒ කාලේ ඉංග්‍රීසි කණ්ඩායමක ගී ගයමින් සිටියා වූ ඉන්ද්‍රාණි පෙරේරාව හඳුන්වලා දුන්නා. එතකොට ඉන්ද්‍රාණි පෙරේරා තමයි ඊළඟට ඇවිත් මේ ජෙරල් වික්‍රමසූරිය හම්බ වෙලා මේ පටිගත කිරීමට තැටිගත කිරීමට එකඟ වුණේ. එතනින් එහාට ඉන්ද්‍රාණි පෙරේරාගෙත් සංගීත ලෝකයේ බබලෙන්නට ගත්තා. ඒකම දැන් ඉන්ද්‍රාණිගේ කටහඬ අපි අහනකොට ඒ ගීතේ දැන් අර මූලික ගීතේ එයා ගොඩාක් තරුණ කාලේ සාමාන්‍යයෙන් වයස කීයක් වගේ තියෙන්නද ඒ කාලේ ඉන්ද්‍රාණිට? ඒ කාලේ මං හිතන්නේ ඒ කාලේ 67 මං හිතන්නේ අවුරුදු 30ක් විතරයි. ඊට වඩා නෑ. ඊට අඩු මිසක වැඩි අඩු වෙන්න ඕනේ අනිවාර්යයෙන් මේ ගීතේ අහනකොට. ඒකම දැන් මට ඒ ගීතේ අහනකොට දැන් ඒ ගීතේ තියෙනවා දැන් සම්පූර්ණයෙන්ම අද අපි ළමා දිනේ සමරන වෙලාවේ දෙමාපියන්ගේ හිත තුළ දරුවෙකුට ලැබිය යුතු සෙනෙහස සම්පූර්ණයෙන්ම කැටිකොට තිබෙනවා. ද කුමන තරාතිරමක දරුවෙක් වුණත් කුමන ප්‍රදේශයක කුමන ආර්ථික මට්ටමේ කුමන සමාජීය මට්ටමේ කුමන ජාතිකත්වයේ මට්ටමේ දරුවන් ජීවත් වුණත් මේ ගීතය අහනකොට අර දරුවෙකුට ලැබිය යුතු සෙනෙහස විශේෂයෙන් මුව සිප ගන්නට සිතුණා. සමනල තටු එතකොට පැණි පුරවාගෙන එන්න හිතුණා. ඒ වගේ ඒ ලස්සන තැන් ඉතාමත් සොඳුරු විදියට එකට තිබෙනවා. ඒක තමයි ඒකේ තියෙන ලස්සන. ඉතින් මේක තමයි ක්ලැරන්ස්ලාගේ තියෙන බොහෝම ගුණාත්මක භාවය. මේ ගීත නැවත නැවතත් අපි අහන්න මේ අයුරින් අපිට හිතෙන්නේ විශේෂයෙන් මේ වගේ දවසක. අපි දරුවන් ගැන කතා කරනකොට ඇත්ත වශයෙන්ම අද වැනි දිනයක අපි දරුවන් ගැන මෙනෙහි කරනකොට අපි දකිනවා එදා දැකපු දරුවන් නෙමෙයි අද දකින්න දරුවෝ. ඇයි මන්ද කියලා කල්පනා කරලා බැලුවොත් මා හිතන්නේ එකල හිටියා වූ දෙගුරුන්, එකල හිටියා වූ ගුරුවරුන්, එකල හිටියා වූ ආගමික නායකයන් මොන ආගමක වුණත් එදා මෙදා අයත් එක්ක සසඳා බලනකොට විශාල වෙනසක් මම නම් දකිනවා. ඒ දවස්වල අපි දෙමව්පියෝ ගැන හිතුවත් ගුරුවරයෝ ගැන හිතුවත් ආගමික පූජකවරුන් ගැන හිතුවත් එක්තරා ගරුබියක් තිබුණා. ඒ අයගෙන් අපිට ඒ ගරුබිය ඇති වුණේ ඒ අය අපිට දුන්නා වූ ආදර්ශය හා අප තුළ ඇති කරපු විනය. අර හරි වැරදි කියන එක කුසල අකුසල නැත්නම් හරි වැරදි කියන එක අපිට ඉතාමත්ම වුවමනාවෙන් ඒ අය පෙන්වා දුන්නා. ඒ හින්දා ඒ දවස්වල මම ඉතින් ඒ දවස්වල කියන්නේ දශක 7කින් එහා හිටපු දරුවෝ අද ඉන්න දරුවන්ට වඩා හැසිරීමේ වෙනසක් අපි දකිනවා. ඊළඟට ගත්තොත් කතා කරන භාෂාව. ඒ භාෂාව වුණත් සෑහෙන්න වෙනස්. දැන් මේ භාෂාව ගැන කතා කරනකොට මම නිවේදකයෙක් වශයෙන් කටයුතු කරන කාලේදී මගෙන් කෙනෙක් දවසක් ඇවිල්ලා ඇහුවා මේ did you study elocution, did you do elocution? I said elocution not for one single moment. All the English that I learned was from my parents at home and from my teachers at St. Thomas's College, Mount Lavinia. Nothing else, and absolutely nothing else. All the English I learned from them.
The enunciation, the pronunciation, the diction, everything I learned from them. And in the meantime, Doctor, when we are talking about this improvement of this language, particularly English, because that's extremely needed thing in Sri Lanka, and particularly people who are growing with the Tamil-speaking background and the Sinhala-speaking background, they really are taking extra interest on that, but there are certain misconceptions with them, because the thing is, they believe this can be done through following a diploma course or attending to a class or attending a tutor, a good famous tutor's class. It is not really, because in our experience across the country, we have seen people who are really dominating in English in Sri Lanka are really not come out with that particular background, because to see it is the person's interest and commitment and dedication and involvement and the passion for the language. So this is what really taking to a greater level in their performance in English in Sri Lanka. So this is a common question being asked from us when people come to Radio Sri Lanka and they ask, how can you just give me an idea, how do I improve my English? So basically, the best thing is the commitment. It has to be a 24-hour commitment towards English. Listening, most of the time, listening is the most imperative thing. And the other is, like I was saying, the teachers we had in those days, it was a calling for them. It was not just another job, vocation. I remember once after some holidays, the term began. And on the first day, the English literature teacher was Leonard Arndt. He came in and he sat down and he said, now I like to listen to some of you. Tell me, each one of you, the highlight of your holiday. What was the thing that you can recall as having been the best thing that you ever experienced? So each one said their piece. Then one boy got up and he said, Sir, we went on a holiday. We went to Jetalava. From there we went to Bandaravala and went on like that. And he said, we had a nice time. And you know what Mr. Arndt said? What did you say? You had a nice time? Nice time. Nice time. How can you have a nice time? Do you know what nice means? He said, nice means precise. For example, he said, you can say, this fits nicely. Uh-huh. It means precise. It doesn't mean, a good time or a lovely time. It doesn't mean that. Mm-hmm. Well, that's what you should have told me. We had a lovely time, we had a good time, but certainly not a nice time. Mm-hmm. Right? If you say this is nice for this, it means it fits perfectly. That's about it. Mm-hmm. Now, that's the way we were taught and that's the way we learned. Now, where would you find that kind of teaching or that kind of teacher today? That's a big question indeed, because the environment and the problems encountered by the citizens in Sri Lanka are really depriving us from that particular facilities right now. Mm-hmm. Now, Victor, before we sign off, I thought I'd just go back in time and remember a little child. That's a great thing, yes. A little child. I really had a point of asking that question because recalling the childhood memories of you and how you enjoyed during your childhood, as the modern children celebrating their Children's Day today. Well, for us it was very different in those days, Wherever we went with our parents, and if a fountain cafe or some other place of significance, or we went to the zoo, or we went on an excursion somewhere out of town, always with the parents, and that's how it was. But when I said I like to think of a child, I like to think of a child artist from the past, from the 60s era. There were these brothers, the Dharmaratna brothers, mm-hmm. and Christy, Maxie, Ronald and Milroy, the Dharmaratna brothers. They had a sister, and the sister had a daughter, and she was a little girl who also had the gift of
song and singing. And so one of the brothers, Milroy Dharmaratne, decided to, compose this song for this little girl. And she sang it so beautifully, and it became very, very popular. She's Shiromi Fernando, the niece of the Dharmaratne brothers, and she sang a song that went to town beautifully. It talks about short trousers, and it talks about Sakalabujang. Oh my goodness, that was a good topic to just enjoy today, that particular song. And I'm sure you're going to enjoy pretty much as the final tune of the show today, Saturday Stars, right here at Sri Lanka Broadcasting Corporation, a program that is in collaboration with Radio Sri Lanka and Welenda Sevaya, brought to you on this edition. Thank you very much, Vijaya, for taking part today. And thank you, it's my pleasure. And in the meantime, yes, on behalf of Salpiti, and this is Victor, wishing all the little ones who are celebrating the Children's Day today a happy and enjoyable Children's Day. Enjoy the day.